tanon patigor maroham pahingot-ingot matoktong nidok ni debatam. Tuhan baik mangolukong parbadi ay madihong pake manang tikikong mamuji pasangapo mamuji pasangapo. Radoti burju hatana sude sai monang hamu bai nonamu se ibanado raja natong monange torope alona semurut doi. Togung marohakon sai tai ti au tuhon ailah kami tokto naing tiruat kudon rosi pangolu rotibu bain maau anakmu tutu Zohotmu darmi buriau Iyas songon hapas maau Iyas tutu Iyas tutu Zohotmu darmi buriau Iyas songon hapas maau. Tua dohuriami aina holo
Mabain hanguluana dilehot ko partogi na mangajari sa sude pature parohauna unang hurang dihuria nabadia paditana akan berjurohana. Pakema gogong sude patadahon haholongon niroham di Jesusi namangoliho osion mangoloi sude patik nai pakema gogomi.
Horas madita saludna, hurian itu hata na hinaholongan ibasan guar ni Tuhata Yesus Kristus, sadarion di patupa huriato na paborhaton doon na mengucapkan amang doon ina padita na baru, parlado doon na kubasi di parmingguan pukul 10 neng matubagas joron di debata pinangido ma di kita saludna asarim mahita jongjong. Amang inang pedita dosi paralado neng masuk matu bagus jorin bata masuk mahamu amang inang. Hudul ma kita mau lihat. Shalom Horas. Di hamu saluhutna nahina holongan ni Tuhata Yesus Kristus. Pardita doho sude perkala duni huriata HKBP Bogor. Pasahaton selamat datang ma di hamu saluhutna ruas ni huria naro marminggu di huriata sadarion. Naeng pukautama perminggu taparade ma roha doho pikirata lahu mamuji pasangapon debata di parsaurata sadarion maredde ma hita. Tunglongang dorohaku molo uberen nati nopami saluhuti tang hilap dot ronggu maka tidak kon hasang aponmi marendea Tuhan mamujiho ode bata sangap doho marendea Tuhan mamujimu ode bata sangap doho di ladang di adaran doho topat marende pidong tumat cai sona Usuni dolok sungai dolok rurang Mamarita on sangat mi Tuhan Marendea Tuhan mamujiho Ode baka sangat doho Marendea Tuhan mamujiho
mabujiho udi bata sangat doho marendiho Tuhan mabujiho udi bata sangat doho. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi purbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Hisapam mahamu songon poso-poso na baru tubui, di susu nadinggan na somangatsi, asalam gadda hamu marhite siani. Molo tung nunga diday hamu basar ni Tuhani. Puji hamu ma debata hagogo otay. Olopok kamu ma debata ni si Jacob. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata suruh matod di purbadia tu rohanami asa tarapul situtu rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus jala asalam gadda haporsion nami marhite-hite pakirimon na mangulu asa toktong huingot tami na hehe dohami muse sian namate songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naung hehe sian namate. Amen. Tangihok kamu ma patik ni debata ima patik perjulu sahak rodi patik pawapaton songonom ma didok disi patik perjulu audo jahoba debatam ninna debatatta dang jadi marakku pau bahenommu debatam patik paduahon dang jadi ganaummu jala dang jadi sumanommu manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aik na di torunitano yang go tunggabe si sobaon manang sioloan patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ai hona uhumna do sogot akka namarsineang di goarna
Patik paupaton, ingot tamuma pabadiahon ari minggui, dinaunomari ma ulahamu nasa si ulammu, alayang ari papituhoni, ari paradianan ni Jahuba de Batamdoi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi isi ni hutani halak pe na magebati hutam. Ay dinaunomari do di toppa de bata langit dohot tano dohot lau dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di bahini do ubain na di pasu-pasu de bata Jahuba ari paradianan nai jala di parbadiai. Wala ni do sahat na atong rak mangido gugu mahita sia Tuhan de bata laho mangulahon na hobartu patik nai. Ale Tuhan de bata sai pargugui mahami mangulahon na hobartu patik mi. Amen. Tatapoti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan de bata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo de bata pergugo nasuhatu dosan. Si topa nasana adong. Paruhum natigor na manghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akka nahu ulahami marhite sian pangalosion nami di patikmu, ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami narwai, nang sian pakkatayon nami na soture, rodi pangoloyon nami di hisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo hona uhum muhami ala ni dosa nami alai natar sol-sol bagi dohami nuaing ala ni asi maroham dihami ali di mata nami. Perdingkap basa jala para siro hadoho ala ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Jala suru matod di porbadia turohan nami be. Asa terbahek kami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami Tuhan uluan na sora suda na pinar bagabagam di akka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigima bagabaga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Para si roha jala pardingga basa do Jahuba lebat tarimas jala para si roha godang. Nang dibahit tuhita khobar tu akka dosata. Jaladang dibalosso tuhita khobar tu akka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahuba di akka nama kabiari ibana. Hasangapom ma di debata na digijang.
Debata Nani enado puji debata Nungasi sadu sami Palendo drohami Puji ma debata Nani enado puji debata Olapan Tuhan hati dak kuning dan dibasanai sai arah domani rotusi paluai olapan Tuhan hati dak kuning dan basanai. Tabegema turpu epistel di hari mingguon na dienet sian buku pangukapon 20 sada ayat 5 saha rodi ayat pitu tajahama marsika sorin songonomma didok disi dungi didok nahuddul di habang saima idama saluhut nado hupai baru jadi didokma surat tomai ai hapo saddo akahataon jala na sitong Los didokma tu au nunga sawet au do parjolo jala parpudi bonana jala ujungna lehonuku matu nama wasian mual aek hangulwani so pola tu koron tatoruson teanon ni namonangima saluhutna jala au gabe debatana ibana gabe anakku ido sahatna mertua doakan atu mangihon hatani debata jala na upeopsa amen tabegema edi pujian sian punguan kor ama HKBP Cilincing.
Taha tidak ko maha porsiautai, songon nahina tidak kun nidongatta saha porsiaon di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargugo na suhatu dosan, na tumo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai. Ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabe siatot di porbadia, adorang so habubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hari na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun di debata Jahoba, amanai pargugo na suhatu dosani. Di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea di todi porbadia, jala adok sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doho di hasesani dosa, doho di hatai namadok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, doho di hangoluan na sora sudah. Amin. Tabege ma tikting di minggu tasadarion. Tikting minggu 16 April 2020. Naparjolo. Gorni minggu ta sadarion ima minggu kuasi modo geniti. Topik ni minggu marparange hobar tuhatani debata na paduahon. Paborhaton dohot mangojakot padita fungsional sadarion minggu 16 April 2020 di parmingguan pukul 10 WIB ni uluhon ni pareses HKBP distrik 20 lalu di Boskap padita Nexon Simajutak MTH patupahon ni huriata do paborhato padita fungsional padita yanti masida sitohang STH hobatu SK pucuk pimpinan HKBP nomor 36 garis miring PDT garis miring SK garis miring 01 garis miring 2020 nagabe uluan huria di pos pelayanan HKBP Karang Bahagia Resort Cikarang distrik Sapulusia Bekasi jala mengojakon padita fungsional padita Robinson Salomo Batubara MTH hobatu SK pucuk pimpinan HKBP nomor 30 SK garis miring 01 garis miring 2020 namutasi sian HKBP Cilincing Resort Jatiwaringin Jakarta mardumutisi acara ramatama di patupa di gedung lantai sadadung sipul parmingguan. Papu pengupelea dohita disi di bagasan amplop hobar di bagasan amplop tupak tu inang padita yanti masida sitohang STH. Tatangyakon ma asa mardalan ulaun ni hobar tulomo ni rohani debata na patuluhon. Tikting marbagas. Tikting parjolo. Naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma. Christian Daniel Lubis, anak ni Amata, Tibul Lubis nahinan, tubuh ni Inata, Rosmani Boru Siregar nahinan, alamat Perum Sentul Alaya Cluster, Gradioso, Blok In, Toluplonom Bogor, Sektor Karmel, Ruasni HKBP Bogor. Dohot Oroana Julia Elizabeth Boru Tabunan Boru ni Amata Parhehe Tabunan tubuh ni Inata
Nurlia Boru Siagian, alamat Perum Bukit Kayu Manis Blok 5, nomor pitu RT 1, garis miring 12, sektor Piniel, ruas ni HKBP Bogor. Pamas-masuon di Patupa di hari Sabtu 6 Mei 2020 mulai pukul 8 WIB di HKBP Bogor. Namangihut papaton. Ruas Nataba. Mamuka sadarion Minggu 16 April 2020 tolu tajalodo gabe ruas ni HKBP Bogor ima. Keluarga Erikson Gadda Hamonangan Tapu Bolon, Juanita Boru Harianja Dohot Opat Halak Yanakon Nasida, Narosian HKBP Badung Timur Resort Badung Timur Distrik Saplalu Jabat Tengdi, alamat sektor Ebenezer, Nasida Marminggu pukul 7 WIB. Keluarga Nelson Hutasoy Noperita Elperida Boru Simajutak Dohot 2 Halak Yanakon Nasida, Narosian GKPI Jemaat Khusus Sidikalang Kota, alamat Perum Nuansa Indah Blok B5 nomor Sada Siomas, sektor Pelipi Katuanggota 2077, Nasida Marminggu pukul 14 WIB. Huria Pasahaton, selamat datang di HKBP Bogor. Anggia Manasida Gabe Ruas Naringgas Marminggu Dohot Marhuria. Dewan Diakonia. Namanya Kebaktian Padang Seksi Naposo Bulung. Pada hari Jumat 2021-2020 mulai pukul siang WIB, Seksi Naposo Bulung akan mengadakan kebaktian Padang bertempat di Kebun Raya Bogor. Kita doakan supaya kegiatan kebaktian Padang itu berjalan dengan lancar. Namangihut informasi resort. Pesta Parheheon Inase Resort Bogor pada hari Senin 1 Mei 2023 akan diadakan Pesta Parheheon Inase Resort Bogor bertempat di HKBP Bogor, sekaligus penggalangan dana untuk membantu anggaran resort 2020 tolu. Diminta kepada seluruh jemaat gereja kita supaya mendukung kegiatan tersebut dan ikut serta berpartisipasi dalam penggalangan dana tersebut. Namangihut pengumpulan persembahan tali kasih kepada Pendeta Yanti Masida Sitohang STH. Pada hari ini di semua ibadah kita mengumpulkan persembahan tali kasih kepada Inang Pendeta Yanti Masida Sitohang STH atas pelayanannya selama ini di gereja kita dan atas SK mutasi dari pucuk pimpinan HKBP Inang Pandita Yanti Masida Sitohang STH pindah tugas ke pos pelayanan HKBP Karang Bahagia Resort Cikarang Distrik 19 Bekasi sebagai pimpinan jemaat. Marilah kita memberikan yang terbaik dan penuh sukacita. Namangihut pertanyaan sektor. Di hari Rabu 10 April 2020 tolu, sektor Judea dibagas ni keluarga F. Hutasoid Boru Sirait. Sektor Horeb dibagas ni keluarga MM Panjaitan Boru Sihombing. Sektor Hermon dibagas ni keluarga HE Sirait Boru Gultom. Sektor Sion dibagas ni keluarga Jesi Majuntak Boru Panjaitan. Di hari Kamis 20 April 2020 tolu, sektor Jaitun dibagas ni keluarga Nyonya Tampu Bolon Boru Sihombing. Sektor Betania dibagas ni keluarga Nyonya Selagan Boru Nainggolan. Sektor Jerusalem dibagas ni keluarga B. Simajuntak Situa PM Boru Silain. Sektor Karmel dibagas ni keluarga RM
batu bara boru siahan na mangihut parhepengon. Saldo 7 April 2023 godangna 255.132.000 rupiah. Saldo 7 April 2020 lain-lain ruas mangurupi ruas 47.525.000 rupiah. Pemasukan 180.740.800 rupiah. Pengeluaran 165.630.830 rupiah. Saldo 14 April 2020 710.550.172 rupiah. Songoni masahat ni tikting na buhu jahami na subuh jahami tajama di tikting nang adong dihita horas mulade ma. Taparade ma peliata mared ma hita. Paringan
naulini ay panalitondo, pasukan magpirisin sa Parwasino. Dame ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhan tay. Amen. Horas marita sudi. Amang dohot taminang ruas ni Huriata HKBP Bogor Sadarion tahamuliate hoddo tu debata di pakubasion ni akan aposona alata patu pado paborhaton do pangujakonon tu pangula na nitongos ni idukta tuhida nungalubi onom taon inang padita yanti marhubas dison Ratu godang akan ulina dinggan diakka pakubasio dot di parsaorata. Tatangnya koma asalam mergugu nasida mangula di ingana pakubasio naib barong. Jala jakonot tamasadarion naposona padita Robin Batubara natinongos ni idukta tuhita. Lau makubasi doh menguruti ulau ni inak padita yanti dison. Tentu di kordan sihon amak padita reson. Sada lasni roha di yakamang alabu hita paborhaton jala laos tajak koma. Laos ordo naiko sidohono di hita sudia karuas ni huria ala jok memang jala ido umumna. Taparsita do asa gabesi partangiang paditai dihita. Jala taulahod di diulahon akadong padita doi. Alai la saurdo tusima tong nean asa tatangiak konakana poso ni debatana marhubas dihita. Asa margugun na sida mangulahon ulau pakubasion. Jala yakin doa wang goruas ni Bogorosa toktong do tangi ako padita na ido ate. Bosongon na oti do na mundo na wado na hingnan. Nasroha dia deni korama cilincing naking luar biasa tamado dehonota dingga basa ni debata dang tarsuhat dang tarasam asini rohani debata. Domutusima di acara tasadarion ujaha mahatan ni dibatana GB Evangelium dihita. Imana tersurat di Hesekiel 36 memukasian ayat 22 satu ayat 27. Songonoma tersurat di sini. Di bahini dohonomuma tupinopar ni Israel. Songonod dohatani Tuhan Jehovah dada alahamu ahu mabahe songoni ale pinopar ni Israel. Ala ni guarhu nabadiaido nani ramunan muna di tonga-tonga ni bangso perbegu akka hasahatan munai. Jala ahu pabadiaho guarhu natibuli naung ni ramunan di tonga-tonga ni akka bangso perbegu. Nani ramunan muna tahe di tonga-tonga nasida. Asa tung ditada akka bangso perbegu. Ahudo Jehovah. Ninna Tuhan Jehovah. Ia dunghu perbadiai diriku di bagasak kamu. Dia dopan muna. Jala ahu mabuat tamusian akka bangso perbegu. Jala paluhu tokku dohamu sia saluhu takkaluat. Jala buanokku dohamu mulak tutano munai. Dungi urasaku matuhamu aek akanatio. Asatung iasamu.
Urasokku do hamu tahesian saluhut haramunom munai. Dohot sian saluhut gana-ganaan munai. Jalalehonoku tu hamu rohanai baru. Dohot todi nai baru tu bagasan ate-ate muna. Jala usatonoku do roha batu siat daging muna. Jalalehonoku tu hamu roha sibuk. Jalalehonoku matodiku tu bagasan ate-ate muna. Jala ahu mabahen. Asa marparange hamu di bagasan akapatiku. Aka uhupupe radutan jala patu paon muna do ima sahana. Amang dohot tamu inang dakuboto setuju hamu marang nadaon. Muruk dohot holong berbeda doi manang sarupa. Muruk dohot holong berbeda dari manak sarupa. Isi mandokna berbeda. Molon tentu najujuk maradi muruhyak kamat tahun. Itu kan? Isi mandok sarupa. Moladong nama dok sarupa do muruk dohot tolong na membela diri doi. Ai muruk piau alani holok kudo tuho. Anggoni termekil mamata. Alana jujo adong doi nang na muruk kamata jabu. Daong. Amang mertua nai hamu akabipi Bogoron. Akan alambok akamata. Kebetulan 2 bulan non huba bungu-bungu parrohao si pujion di halak Batak. Kujalahi ma adong 10. Jalasada na semenarik siali ima labok. Adong nohata labok. Alai hujalahi ya adong na labok di halak Batak mall Jepang. Ai itor haruar do aka artikel halak Batak parmuruk, parrimas, temperamen, gugu makatai, keras, oras dan lain-lain. Alai labok agak jarang, tapi ada kata itu. Ra dihamuruhon ni halak batahidora adong halap bohonna. Amin. Losongon idora, molo adong naking asing do namuruk, asing do holong anggon korban maun. Apalagi akaina deh. Alai mau ni ate ma usukun naking manangala nama birdo kebetulan ni sapting namata. Olo do anno to mak parese sido parmuruk no maton sotong imuruhi musen no di Jawa ate. Si jujur nai maju akainang. Eluzi hamu maju selinai. Parmuruk do akamat tai Jawa mangadang. Bah. Atong sudah maju kita raise hand 2 jempol untuk aka aman ya KBP Bogor akan labok roha. Bah, alai nang adong nemin. Jala dang na bela diri ra molo tu ngadok pe na bela juhu permurhonna alani holong na doi. Amin. Ido atong. Langsongan ido akamang dohot tamu inang diturpuk taon di patari dahot de bata do holong na marhite muruk na. Muruk do de bata tu bangsona. Muruk de bata tu bangsa Israel. Nani hokopna, nani tobusna, nani parmudu-muduna. Polana sida gabe terbuang tu habuang Babel. Muru de bata tu bangsona alanang terjalo de bata pangulaon parrohaon doh pabahenan di bangsoi nasomanada holong ni de bata.
3 hari diturbuk tahun di dok, nani ramunan munai. Allah yang begitu baik, Allah yang begitu mengasihi, Allah yang begitu sungguh-sungguh bagaimana supaya bangsa ini menjadi bangsa yang besar, bangsa yang sejajar dengan bangsa-bangsa lain. Ahana sodih bahet de batatu bangsona. Allah idema diturpuk tahun, diramuni bangsoi do de bata. Menurut tafsir kitab Hesekiel, adong tolu, nani holsohon, nani sesalan, ni panurirang Hesekiel, di pangalahoni bangsa Israel. Na berjolo, dang peduli benasida dipatik ni debata. Pelanggaran terhadap Taurat. Habedung haruar bangsa isian Misir jalan tari bernasida sian aek ima lauk mati lauk rara ahana berjolo ada orang sobor nasida tutano Kanaan. Allah memberikan Taurat di leho debata patik asa bangso na badia nasida, asa bangso na hinalomohon ni debata nasida, asa bangso na asing sian aka bangso narong di sadok purtibion umat yang kudus melalui ketaatan terhadap Taurat. Alai didok panurirang Hesekiel nunga ditudali nasida patik ni debata. Na padua pelanggaran dia donani ramunan di bangsa Israeli na hinolson ni panurirang dison ima na paduahon mereka itu telah melakukan penyembahan berhala. Jala didok dari diturpuk tai naking ima sobau muna hape nu ngadipatikon naso jadi marsobatu gana-ganaan. Naso jadi marsobatu akabaibanan ni jolma. Dohot aka patung, dohot aka tiruan nabi ni halak. Alai ida ma ngapor sia nasida dia kagana-ganaan ayat 25. Marsak Tuhane. Tuhane ido na mangalehon hanguluan tu nasida alai gana-gana ado dipele. Tuhan itu nama masuk sinur aka pahapanan nasida gana-gana adipele. Tuhan itu nama masuk gabe aka naniula ni nasida hipas nasida lau mangula gana-gana adipele amang. Ngiri nanya teh. Ngiri duda. Tuhan itu mamai segala sesuatu na dengar di bangsoi alai gana-gana adipele. Ama warni amang. Acik durate. Songon inaom misalnya. Ngasongoni pengorbana mutu ya anak kodota alai dang dihaolongi dak dana ya amang marsak durate. Marsak. Songoni ma paru kilon ni debata. Itu pelanggaran yang kidu. Napa tuluhon ima? Dang diargahon nasidah abadian ini. Bangsa Israel songo bangsa ni debata. Ada mereka kawin campur. Gabe tu kahalak sileban nasida ditinggal hon nasida di bata gabe nasida marhasohotan tuah kanaso mengaradoti habadiaon gabe lam ramun akapin nopar nasida ido arsak ni di bata diturpuk tahun alani dang dipasopu di bata dang dipaloas di bata ujung nar Allah sendiri bertindak didok diturpuk tahun di baheni ahu sendiri Allah bertindak. Adona di bawah di bata. Laho pabadia ho guarna. Adona binahen di bata lau manobus bangsona. Sian na mangulahon haramunoni naking. Tidak diturpuk tahun ahu sendiri pabadia ho guarhu. Allah melakukan pembaharuan, transformasi, perubahan,
dang dipaloas. Songoni bangsoi ditelan zaman. Tetapi Allah sendiri memperbaharui. Ana perjolo di patupa di bata. Tumangsona. Gidok diturpuk tahun ima. Urasaku mam. Diurasi di bata nasi dan lehonon na aik. Songon halak na nidiri. Mungkin songon hita nagunop tu gabbo. Tahilala dopen nagunop tu gabbo. Daung biate. Daung benang. Daung arong beon nagunop tu gabbo. Masuk dalam lum. Sabo-habo habe tabai kain. Segudang-gudang ni kain tamain lau mangalapi tidak akan bersih. Toh deh. Manang hain na saksak pewe kamu manang kay dia be dang boy iyas molo nung ngagunop tu gabo. Sadado na boy pa iyasoni aha. Ha? Aek. Songoni made bata naung gunop bangso itu gabo dosa. Anania hape di bae bangso Israel dang boy na sida iyas yat diri na sadiri. Sadado nanaing patupaon ni debata. Ima tongosaku maaik natio asatung iyas hamu. Hidup benaro Tuhan Yesus. Jala didok Tuhan Yesus audo aik hangoluan. Jala ido natahalason. Merhiti hama mate dohot haheheon ni Tuhan Yesus. Asa diurasi hita. Asa ias hita. Aik hangoluani. Namate jala hehe mula mangolu. Diurasi hita. Sia dosa. Bahkan sian hamateani. Asa mangolu hita. Di ngolu naik baru. Jadi amang dohot taminang molehate maturpuk taom macai hona. Nunga diurasi Tuhan hita. Tindakan Allah yang telah memperbaharui sabohabohana petabayan tuk subui do ias hita dia dopan ni debata. Sabohabohana petabayan tuk subui do hita maluas yad dosata. Sabohabohana petabayan songap bangso edison nang boy na sida ias yan hadosaonna. Alani aku sadiri ninna jahuba. Paya so demi ko arhuna badiai. Tongo sokuma aik natio. Aik natio disod di padan narobi. Alai dihida di padan na baro. Aik natioi. Ima Jesus aik hanguluan. Ido ubain na terdiri hita di bagasan ibana. Asa ias hita. Jadi akan naung pinayas ni debatado hita. Sian akadosata. Asa saksak ias jala lomo rohani di batatu hita. Pasti do hamu ate inang. Aku kebetulan ni alaman do peon. Moloroi besak kauma rotak do pe bidaun manang na. Unang jo tuja wo terlangsung jo meridi tupat curinda. Jolu meridi wasabui masuk tuja. Tuja bu odor songone. Songoni mah Tuhani patupahon hanguluata. Diberi di hita, dipayas hita, marhite mudar ni Kristusi las rohani debata. Pertanyaan adalah mau enggak? Olo hita diurasi Tuhani, odo na jot. Saya ditutun, saya ditutuk kalak lomona. Dang olo dipayas, dang olo diurasi debata. Haheheon ni Tuhan Yesus maju hita. Asara diurasi debata. Napaduahon ahadu amang dohot taminang napinatupan ni debata. Tubang sona. Asa nasida di paula gabe bangso halomoan ni rohani debata. Didok diturpuk taon. Lehonoku motuhamu rohanai baru. Dohot todinai baru. Perhati arong dotor dina leling. Anong dison
pangalahon leleng. Dia donan dituju di son. Molo tajaha do kita pada narubion. Kita bedakan dengan manusia lama dengan manusia baru. Isi do manusia lama ini itor identik doi molo di pada narobi ima Adam. Adam manusia lama. Isi do manusia Adamon itu nani do pani debata. Tumiru rupani debata. Jala hopartu pangalahoni debata. Tetapi gagal melakukan ketentuan Tuhan. Dicipta debata do taman Eden luar biasa. Inganan permianan nasida jaladang adong nahura. Tetapi seluruhnya sempurna. Dan tidak ada apapun yang bisa membuat mereka berkekurangan. Tetapi Adam gagal memenuhi perintah Tuhan. Kegagalan lima. Manusia yang gagal lima diucat debata menjadi manusia yang baru. Dilehot debata atau dina. Dilehot debata tuhita rohanai baru. Menjadi manusia yang baru. Imana pinai baru di bagasan Yesus Kristus. Jalan dong na menarik di son. Dia do Adam nalilingi. Roha nalilingi. Doktor di nalilingi. Ima dari hati keras menjadi hati yang lembut. Adam roha na mangalo sifat ini debata berubah menjadi hati yang lembut. Pangului di debata. Anak mata kamang dota minang daku boto sudah hita makenguluhonan. Toho manak sotoho hita mabuktiho di dia hita. Baris-baris ni gajah di rura molo marsuru raja molo nioloan molo rang dioloan. Bahwa sedak sudah mengihuton, berarti nggak moro abata hota. Adong do pesannya halak batak merhiti upamai, yaitu halak pangului do nada pota paso-paso. Betul atau enggak? Ini do. Halak pangului do nada pota paso-paso. Alai bolo halak pangalo dang dapota paso-paso. Ido Adam. Nanaing pai baruon ni debata. Adam nama ngalo pati ni debata na perjului akhirnya harus dikeluarkan. Dan Tuhan tidak menghendaki itu. Makanya diciptakanlah lehonoku matuhamu rohanai baru. Roha pangului asa jupang pasu-pasu dohot nas niro. Jalau dora amang dohot taminang arsak tadi partikia sisonari. Daku boto molotabai survei ya kanatoras dah. Pertanyaan acura di bain. Akka pangului dope ia nakon maradopon persuruan di natoras. Tabai majo quick count. Pangului do manang nadang. Amin, puji Tuhan. Aka anak siulu ya jeroi wogoron. Alai nunga godang, dokter suruh beda dana nuaingon. Pergi dulu ke rumah tulang. Ngapain aku ke situ? Iya, jemput dulu ke sana. Antar mak. Itu kan, meam non nama diulah rotakan nasi dokter suruh bengamol. Ini tantangan zaman untuk kita. Hidup benar doras pangidua di pertikir si sonare. Aka gabe anak siulo ajar makai anak kon napina lumehon ni debata tu hitabe. Asa buah, asa terpasu-pasu nasida sugut. Asa terpasu-pasu nasida songon hamua kamang do tawinang. Pasti do na terpasu-pasu behita. Ala gabe siulo ajar hita dia kapuda napinasa ni natua-tua. Odo nani ciptahon ni debata napa duahon. Asa boy gabe roha panguluyon. Unang didok dison ima roha batu. Waduh naing roha batuon. Ade. Apalagi ya kama maon taparate ete majo
Apalagi molo maniap pinahanon lomoro ranara para hati-hati. Dakola nama marate. Cura maniap manu kijabu akai na todo berbeda beta ho angko hati-hati naik ko diau. Nah, aku ngoni daung biate ala ni kolesterol sonari ate. Do asam urat sonari bagian dalami ho mainna. Jadi yang guna jolo odo rabban na para hati-hati ala batak. Ai halongwan na hati-hati na. Ino. Jala molo perjabara pe unak sampai mago hati-hati naon ate. Molo mago bahaya do. Jala para hati-hati, molo idok para hati-hati. Disom sih parroha betu. Waduh no aing ate. Molo parroha betu waduh naik tertutul bete. Unang masongoni. Takang ni roha, jugul ni roha. Jala gudang do istilah ni halak Batak taringot tuna takangon. Takang. Haro be. Jugal, jugul, jigil, jek-jek, juking, banyak. Kalau mungkin mau iba bungu gudang, apa mau kebaikan iya masih burju, labok ya. Odo naik nada bungu-bungu. Dahlah mungkin istilah-istilah itu semakin hilang, jarang dipergunakan. Ala yang kotakang, jugul, jek-jek, jugal rukung, gampang diingat. Tapi kata-kata songon naudokoni labok, lebas, botor, porman, toman jarang digunakan. Oleh kata isa salak, ala takangan inna. Surpehamu baju amang. Acura ulihat tuhamu naik sada buku, dos sada pulpen. Surat tamu majo jolmana serek rohana. Maul, ganti pertanyaan. Surat tamu majo jolman abistar halak Batak. 200 lebar kurang panuratannya kan abistar. Alai hula kumbusineking surat tamu majo jolma naserep rohana. Roha panguluin aking. Satu sonari. Nggak bui surat tamu udah ngobe. Ba isi mas suraton. Perjulu maju amat tak. Ngatung dahui dah. Terus songoni dorate. Isi robiak kana burju roha. Isi songona serep. Oh perhalado situ lingkungan. Ya mang. Baik termekel mesti perhalado. Isi mesti. Iki jang perhalado sih mah. Padita resort. Age amang. Saya mesti gijang nga. Pareses dago ya mang. Holan na muruk-muruk do. Ala yang gue unak pola satu gijang yang gue burus do komak na burus do burus. Apalagi burus no yang luar biasa. Sungguh-sungguh memperbaiki HKB. Setangnya konot tadi. Jala saya itu mak kai burus na songono na boy memperbaiki HKB dah mu mara. Dana pensiun selesai. Mau saya masuk kita tuh sentralisasi. Nah boy, mabain hai baru di HKBP. Nah saya lawan huriana mau paditana, huriana marniak paditana. Ino, jangan huda kolan paditai, huriai pe marniang puasa. Ai sema, ai kemampuan nasida no paroh padita. Biji buah magugun ni tua tadi hitam. Itu ngos sama padita. Unang may itu hami ngabati buhu wala jonay na. Padita ipe marukul di tongos tu si huriya ipe mamrukil mancano di si. Ujung na terdegradasi terus may barukilota. Tapi dengan sentralisasi ini isepe tongos tak pola si pikiran ni huriya tawi. Sada datang ko burju mangulan na sida. Jala ruas sope burju taulahon semuanya menjadi akan ada equality. Odo seperbue. Jale hita petok ta burju homma. Memang naselao na tong molo marpiliak kita kan piliata. Nada pikir molo ta sa piliani hulian nami akabe bogorido kan. Nang be. Jadi molo marpiliak kita ngano tamu manupahi akabe besi pisri. Ngano tamu manupahi akabe besi gotom. Ngano tamu manupahi akabe be ihutanami dot akai hutanasi. Dan
karena sentralisasi. Jadi kita menjadi rumah yang besar menopang semua untuk semua. Jadi odora perbuena arga enaking. Jadi kalau saya dong mengalo-alo sentralisasi ona hadonna mubama. Berubahlah. Supaya apa? Kita KBP berubah. Ano na patuluhon na kamang dota mina. Molo pembuangan ini adalah mampai bangsa Israel mersenak. Mampai nasida merukil. Mampai nasida terpecah yang satu dengan yang lain. Tuhan bertindak. Dungi bapungu kumamu, paluhuto kumamu, jalawono kumamu lak tutano naung ni warihon tua pumuna na jolo. Jala di dok madaya 20 lalu asa maringan hamu muse di tano naung hubasa basa tu pumuna jala sumuang hamu gawe bangsoku ayat 20 lalu. Bangsa na merasa terbuang. Bangsa nang mungkin merserak, bangsa nang mungkin terpecah belah, dan adong bahasa daun neroha. Tuhan mengumpulkannya menjadi bangsa nidebata. Bangsa, nah mungkin selama pembuangan mereka menjadi bangsa yang dihukum Tuhan. Nani muruhan nidebata, alai duk tindakan nidebata papungon nasida mendok bangsa nidebata dohami. Dimuruhi debata rohami, alani holong nado, alani kami menjadi bangsa yang diberkati oleh Tuhan. Odo nabi nain ni debata, papunguan ni debata. Jadi mulorok pe misalna na merasa sahira muruk ni debata do pe nama sa dingolutan waeng dohonomu mainang, dohonomu mamang daong, tikina papunguan ni debata doi, tikina paulahon ni debata doi. Molo merasa kita alani krisis ekonomi, alani pandemi COVID, seolah-olah taruhup kita dausia Tuhani nueng. Tuhan memulihkan kita dan kita adalah menjadi bangsanya. Odo apul-apul tuhita, Allah sendiri bertindak. Pasuwakon, bangsona. Gabi bangso ni debata. Idolas ni rohat tamang do tamuinang diturpuk tas sadarion. Alani di pasuang debata do bangso nai. Gabi bangso ni debata. Bangso na terpasu-pasu. Bangso na pinilit ni debata. Bangso na badia. Gabi las ni roha ni debata. Jala diigil debata do. Molo di pasuang debata bangso nai. Bangso na. Totu akana angurma. Bahenon nasida. Sadarion tapaborhat do inang padita siak kuriata. Gudang akan apinatupa nasida di tonga-tonga ni huriata. Mangurupi padita resort do donga padita. Tapaborhat nasida. Tatang yakon asa gadda gugu nasida di inganan nai baro. Lau patupa akapakuba sion nadumenggan. Jalalaus ido. Asa barita na din gamuse. Pasti do barita honon ninak paditon haburjuota, habasaota halabohota di ingana pakubasyon na baru. Ubege ala pos parminggu do pe inganan nasida. Tentu mungkin dalam waktu dekat itu rodo muse nang mangalu-alu. Ay soong go pe gereja nami, ido ate. Soarong do pe pertapakan nami sudah hita manang yakon. Samar gugo nasida di inganan pakubasyon na baru. Selamat datang di amang padita Robin Batubara. Kebetulan paditon imbingado di LPP ate. Rak muse hame heai sidik kalang. Jala waktu di Siruar dia mempersiapkan resort Siruar menjadi resort. Jala yakin doa ngapi nilit ni pimpinatan nasida isom mengurupi. Dok madongani amak padita resort. Asalam hehe pakubasyon ni huriata di resort Bogoron. Datangnyakon asa margugu nasida ramp dohot keluarga patupahon akka pakubasyon na dumenggan. Gabe dongan na naburju mahamu amang dot taminang. Parhalado do ruas ni huria patupahon akka pakubasyon di huriata HKBP Bogoron. Amin martang yang mahita. Ahli Tuhan
mau liate madiasi ni roham. Dilehokotu hami hatam nama cayuli. Dang diloaso bangsom mepar. Mangulahon nasolomo ni roham. Alai diurasi hodo nasida. Dipalua hodo nasida. Dilehokodo todim nai baru. Doho patikmu nai baru tu rohana sida. Asa tartanom pangalahona buruk gabe jolma nai baru. Rohana mangalo gabe roha pangului. Roha batu gabe roha sibuk. Ali Tuhan. Topa maroha sisongoni di hami. Asa lampangului hami diho. Jala molotung huilala hami dao asini roham doho pasu-pasum siak kami. Ali Tuhan tung patarida homma haburjum. Tung patarida homma holong ni rohami di hami. Unang loas ya tonga-tongan yak karuas ni huriamon. Natu matangis. Namarukil. Namar sita honon do ragam niya kahasusan na di bolus na. Nyala mono tuk sangape di bolus na sidai. Narodo ho maddaoni na sida. Paulihon do padenggaton ngulu na sida. Ali Tuhan mau liate madihatam. Nau ku bigi hami sedarion kabigugu may dihami. Badalani ngulu nami. Sadarion paborhaton nami sian huriaon. Naposom inang padita yanti. Naung mangula na sida na selaon nidonganan ni keluarga. Ali Tuhan mau lihat ma. Di pasu-pasu hoi bana di pakubasyon na selaon. Jala hutangnya kok kami. Jala hu paborhatami ma. Sian huriaon. Manopot ingana pakubasyon na baru di distrik Bekasi. Porsiado hami. Lehono mugugu. Jala tuturam mo ibana. Disudi akas ulom. Asi maroham. Suaksongani manaposom. Padita batu bara. Nati nongos mo marhubas dison. Ali Tuhan. Leho magugu di ibana. Asa margugu ibana. Patupahon ako pakubasyon na pinasaha mo tu ibana. Lehon hahi pason. Padaw siya nakaparsahiton. Asa margugu ibana Tuhan. Mangurupi do madongani padita resort do donga padita na mangula di resoton. Asi maroham dia ka program do kegiatan ni huriam. HKBP Resort Bogoron. Pasauton program na sida di taonon. Tung lehom magugu dia manami padita resort. Suaksoni sude padita fungsional. Rodi sude parhalado do parhobas mope. Asa satahi saulua kami mamikiri pakubasyon na dinggan di tonga-tonga di huriamon. Jalo tangyang nami. Nahusob bahok kami tuho. Marhiti Jesus Kristus. Tuhan si hokop si pahlua kami. Amin. Maredehita laos titikin na maredehita tapasahat piliata. Bagaimana hati
dan semua ragi pasanglah pulau mai tambah inati orang berinami para bagi kami arta hamuruki kau
Huria ni Tuhata, nuaing masuk mahita tu acara paborhaton doho pangojakonon padita fungsional di HKBP Bogoron. Arjolo mahita paborhaton, inang padita Yanti, marede mahita siya bukwede nomor 140 ayat 2. Do timurju anasudi sakona abu agona suse ibadah durmaja nangi toropi Amu akadonga parhalado do ruas ni Huria ni Tuhata, jari minggu sedarion paborhato tama Adita Yanti Masida Sitohang dohot keluarga. Sian HKBP Resort Bogoron tu inganan pangulaun nasida nai baru hobartu na niaturhon ni pimpinan HKBP. Tapuji madebata jalatadok mawaleate tu padita Yanti Masida Sitohang siala saluhu pakubasyon nasida tatangi akoma asa debatana mangaramoti nasida dohok keluarga tu inganan pangulaun nasida naib baru. Tabigema surat haputusan ketetapan ni Epurus taringoto SK Parpidaun nasida ni jahaon ni sekretaris distrik. Surat keputusan ketetapan nomor 36 /PDT /SK /01 /2023 Epurus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Raja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Yanti Masida Sitohang, Sarjana Teologi, tanggal lahir 4 Mei 1985, jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Bogor, terhitung mulai 1 Februari 2023 menjadi pimpinan jemaat HKBP Karang Bahagia Pos Pelayanan Resort Lipo Cikarang Distrik 19 Bekasi dengan ketentuan 1. Menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. 2. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. 3. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS. 4. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS. 5. Iuran program pensiun tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. 6. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbarui sesuai dengan yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan disampaikan kepada yang terkait. Ditetapkan di Raja Tarutung pada tanggal 27 Januari 2023. Huria Kristen Batak Protestan Epurus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Demikian pembacaan surat keputusan.
Hamu Padita Yanti Masida Sitohang marhiti-hiti guarni di bata ama tohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus tohot guarni toh di porbadia atas guar epurus HKBP upa borhat mahamu sian HKBP Bogoron tu inganan pangulaw muna na baru mauliate dohonon nami sian saluhup pakubosya muna di huriaon Tuhan mama masu-masui bahen hasangapon di guarna taulas ni roha di hurianai jala mauliate manang dia mata na mangurupi hamu di ulaoni. Amin. Martang yang mahita. Ali di bata amanami na marhabangsa di Banua Kijang nunga di paujako huriam di tonga-tonga nami jala disuruho akan aposom makubasi huriami ujion nami maguarmu jala dohonon nami mamauliate ai hodo na paluason na posom marhobas di huriaon pasu-pasu jala tupahi mapangulaon nasida asa marperbue gabi hasa ngapot di guarmo bahen las ni roha di huriami ho mana paborhaton nasida tu ulaon nai baru obartunan ya turhon ni huriam dongane jala iring-iring nasida toktong pasu-pasu jala pargugui manang keluarga nasida asa gabi manupak tu ulaon nasida hupangidu hami tuho marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita siap buku de nomor 160 sia ayat dulu plus Roma 7 amang Padita Batubara dok keluarga. Tugu marohakon sai tai Tuhan azunuludo nanedarudo Rusik paguludo idu Kaya bertutu kadongan di hari Minggu Sadarion Ojakonoma Padita Robinson Salomo Batubara gabi Padita fungsional di HKBP Bogoron mardomutusi tabigi majolo surat keputusan ni pucuk pimpinan HKBP Surat keputusan ketetapan nomor 38 garis miring PDT garis miring SK garis miring 01 garis miring 2023 Epur Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Raja Tarutung menimbang dan sebagainya mengingat dan sebagainya memperhatikan dan sebagainya memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Robinson Salomo Batubara, Master Teologi. Tanggal lahir 2 September 1979. Jabatan dahulu, Pimpinan Jemaat HKBP Cilincing Resort Jati Waringin. Terhitung mulai 1 Februari 2023 menjadi Pendeta Fungsional HKBP Resort Bogor Distrik 28 Deboskap dengan ketentuan menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. 2. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya
ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. 3. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS. 4. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Asuransi Kesehatan. 5. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. 6. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan disampaikan kepada yang terkait. Ditetapkan di PR Raja Tarutung pada tanggal 27 Januari 2023. Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Demikian pembacaan surat keputusan. Hamu Pandita Robinson Salomo Batubara. Nonga dibagi hamu surat keputusan ni pujuk pimpinan HKBP. Taringot tu penempatamuna di Huriaon. Atong namanukum maun waeng di hamu di julun yak kadongan namar pungu di son. Do di julun itu hatta Yesus Kristus Raja Jalan Apuna Huriai. Na olo do hamu ojak konon gabi Pandita fungsional di HKBP Bogoron. Jalan olo do hamu memilih dirimu na mengaradoti akaulaoni. Hobbartu aturan peraturan HKBP. Monosongoni rohamuna dok hamuma. Na olo doau saya didongani asini rohani debatama au atau bahon salbut naik. Marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni todi purbadia. Atas goarni epurus HKBP. Hupa ojak mahamo. Gabi Pandita fungsional di HKBP Bogoron. Sai didongani mahamo. Mangulahon ulauni. Asa marsangap guarna. Marhite-hite pakubasion muna. Didongani. Jala dipergugui Tuhan tama nang keluarga. Amin. Ada jemaat. Hamu akadongan parhalado dohot ruas ni huria ni Tuhata Yesus Kristus nadi HKBP Bogoron. Cako kamuma Pandita Robinson Salomo Batubara di bagasan Yesus Kristus uluni huriai. Tangi akot jala urupi hamu manasida dohok keluarga nasida. Asa majadi ulaun nasida di huriaon. Debata ama dohot porbadia. Hujahon hami ma Pandita fungsional di HKBP Bogoron. Abang Pandita Robinson Salomo Batubara MTH. Makobasi aka ulaon di HKBP Bogoron. Sungun Pandita fungsional. Saya dipargogoi Tuhani mahamu na keluarga. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami na punah huriai. Mauliate maroha nami jala pujion nami maguarmo. Aidang di pasobuho huria miso marparmahan. Sai di babakit todo akan aposom na burjo. Naolo suruamu memeritahon hatam. Nunga di paujako Pandita Robinson Salomo Batubara. Gabi Pandita fungsional di HKBP Bogoron. Asi maroham lehom matodim na badiay marguguihon. Dohok maparbisui na sida. Asa pulin di baritahon hatami. Lehon dohot hahipason atau guodo tiras ni roha mengeradoti sude ulaon di HKBP Bogoron. Tupahi masa luhut na niula nasida asa marparbui. Pasu-pasu jala pergugui ma dohot keluarga nasida. Manupahi ulaon ni naposomon.
Hubangi dohami Tuhan, marhite-hite anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita sebuka de nomor 150 itu ayat 2, dong yang not diatur homa akan nama dokata. Tuhan Sonari amanginang sahat mahita tu acara na paonopon ima madokhata na parjulu hata partinggal sian padita napida ima padita yanti masida sitohang STH tikion hupasatami. Lihat ma? Dicopot aja nah. Nahu parsanga pihami tulang abang preses Nexon si manjuntak dohot inang dison nahu parsanga pihami amang uluan amang padita namaban dohot inang nahu parsanga pihami tulang padita Samuel si majutak dohot nat tulang nahu parsanga pihami kakak nami inang padita Rebecca Hutasoit dohot amang na huparsanga pihami abang nami abang padita Robinson Batu Bara dohot inang dot keluarga na hormati hami huparsanga pihami amang sekretaris distrik amang Situa Gultom na huparsanga pihami damang dainang rombongan jalapungan ama sian HKBP Cilincing nama naruhon amang paditata dohot keluarga dison. Suang songoni na huparsanga pihami damang dainang saluhutna ruas ni huriata HKBP Bogor naso haguara kami sada-sada. Horas madihita saluhutna. Horas. Amang inang huingot tami do perjolo sahali hami jongjong dison. Ima dina di patadaho kami. Songon padita fungsional HKBP Bogor di pertengahan bulan Juli 2010 onom. Jala berdua do pehami di sidot amata bapak ni si David. Allah si David hati-hai lagi di bagasan bortiat dope. Jalan waeng jongjong mamu sehami di son.
Jeladang berdua benga bertolu. Dohot anak muna, bere muna, pahopu muna, amang inang, si David. Agak parila. Jala tentu momenna di son hami jongjong ima dinalaho martading hata tu tonga-tongata amang inang. Parjolo sahali huwa hui hami do jala huwa tidak ko kami do dang alani hagugoon nami ubahin nabui hami madalani pakkobasion di huriat taon di HKBP Bogor ima saleleng 6 tahun kurang lebih 6 tahun sia bulan mak wa tidak ko kami do dang lani hagugon nami boy merdalan saluhutna ia soala padonganion pangurupion ni debata nahu pakilalahu kami marhite kehadiran ni damang dohot dainang saluhutna ima ruas padita suang-suanginang parhalado. Jadi tung takas to hupakilalau kami dukungan muna saluhutna damang dainang dihami ditong-tong ani pakkobasion nami nasalelengun. Jadi dohonok kuma mole ate madihita saluhutna jala marsangap ma amata debata. Dihita saluhutna damang dainang saleleng pelayanan nami di huriat tahun kami mengakui kebersamaan yang sudah terjalin selama 6 tahun 9 bulan ini itu tentu dapat menjadi modal bagi kami yang mana telah membenahi kami, membentuk karakter kami dan dapat menjadi modal bagi kami dalam pelayanan selanjutnya di tempat yang baru di pos pelayanan Karang Bahagia Resort Lipo Cikarang Distrik 19 Bekasi. Amang inang banyak kenangan, banyak pelajaran dan kebersamaan yang sudah kami rasakan selama melayani 6 tahun 9 bulan ini di gereja kita HKBP Bogor ini. Dan dalam kurun waktu tersebut kami sadar betul sebagaimana pepatah mengatakan tak ada gading yang tak retak, tak ada mawar yang tidak berduri. Kami sadar amang inang kami banyak kekurangan. Dan sikap kami bisa saja kurang tepat kepada amang inang jemaat, parhalado dan juga amang dan inang pendeta selama ini. Oleh karena itu dengan setulus hati di sini dan pada kesempatan ini kami memohon kiranya semua itu dapat dimaafkan. Dan kiranya segala hal yang baik sajalah yang diingat ate amang inang ate. Dan tentu di segala kenangan indah yang sudah kami dapatkan selama melayani di gereja kita ini, itu akan selalu kami kenang di dalam pelayanan kami nantinya ke depannya. Saya percaya bahwa perpisahan ini tidak akan membatasi jalinan persaudaraan, persahabatan, kekerabatan antara kami dan amang inang semuanya. Jadi meskipun kita amang inang berada di tempat yang berbeda, tapi dengan tetap saling mendoakan tentu kita sudah menjalin persaudaraan di dalam Kristus. Jadi saya mohon
doa dari Amang dan Inang kepada kami agar pelayanan kami nanti ke depannya itu dapat berjalan dengan baik sesuai dengan kehendak Tuhan dan mendatangkan sukacita bagi jemaat Tuhan. Dan tentu saat ini dengan berakhirnya masa pelayanan kami di gereja kita ini, gereja HKBP Bogor ini, maka tantangan yang lebih besar sedang menanti di depan. Tetapi saya percaya dengan doa dan dukungan dari Amang Inang semua, kami bisa melewati itu semua. Jadi mangilik kami tung tangya kok kamu hami Amang Inang ate tangiang masih tangiangan mahita jala disondo honun nami, kiranya Amang dan Inang semua semakin diberkati oleh Tuhan dan semakin memberikan hati untuk membangun gereja kita, sehingga Amang dan Inang pun dapat menjadi, atau kita semua dapat menjadi berkat bagi sesama, terutama bagi gereja Tuhan. Songoni majolo saotik hata nabue upasahat hami Amang Inang tu tongat tak mulut tungadong na hurang lebih batong do mangido hami mapo kamu mate Amang Inang mulai hati mak. Jadi adus rohanam sisa dah atau mahami hati Amang Inang mulai hati mak. Mulai hati nang. Na paduahon hata patujulu sian Padita Naniojakon Ima Pandita Robinson Salomo Batubara MTH. Horas madihita salhutna. Oras. Nahu parsanga pihami Amang Preses dohot Inang. Nahu parsanga pihami Amang Uluan dohot Inang. Nahu parsanga pihami abang nami Amang Pandita Samuel Simajutak dohot Inang. Songsong Inang nahu parsanga pihami kakak nami kakak Inang Pandita Rebeka utasoit dohot Amang. Songsong ini nang nahu parsanga bihami angginami ima Inang Pandita Yanti dohot keluarga dison nahu parsanga bihami sudi perhaladu nadong di HKBP Bogoron. Songsong ini nang nahu parsanga bihami sudi ruas ni Huriata nadong di tonga-tongani Huriaon. Ya hami jongjong dison laho memperkenalkan diri. Ya hami Pandita Robinson Salomo Batubara na mendampingi au dison Inang Novalia Buru Panjaitan jala sada dakdanak di hami marumur 7 tahun Tobias Rafa Batubara memuha di bagasan sadarion diojak kodohami songon pandita fungsional di tonga-tongani Huriaon alani mangido mahami di bagasan serep nirohanami asa jakok kamu mahami Amang Inang di bagasan lasni roha di bagasan dame asabui rap mardame sonak kita tujulaniari di nama kubesi Huriani Tuhani di HKBP Bogoron jala mandok moliate mahami tu punguan ama HKBP Cilincing songsongoninang di Ina
HKBP Cilincing ay naung nadohot do mandongani hami di pangojak konon di tunga-tunga ni huriaon memang boludang dohot tamu ay bingung do hami salak nami nama dison lungun-lungunan mahami moliate ma hudok kami tuhamuna jala jala adong do dison huida hami keluarga moliate ma di keluarga namandongani hami song-songoni nang di amang LM inang dohot ruas nasian HKBP Ciluar huida hami rodo dison mandongani hami di pangojak konon dison halani ima songon perkenalan singkat mak siat kami ala tujulan niari boidope hita makata-hatai boidope hita rap makubasi di tonga-tonga ni huriaton atong dihamuna amanami inanami jako kamu mahami di bagasan lasi roha mau lihat ma di hita salhutna horas boleh hati emang acara na patuluhon hata sambutan na parjolo sian sahalak mewakili sude ruas ima amang HJM Sitorus sian sektor Hermon. Horas, salam. Nah, jadi mulai hati mari Tuhan. Di toluarin asalpu dapat telepon doau, iman alau mabaik kata sambutan. Dia pala sadarion, perjulu sahali hurip punado mewakili sektor Hermo. HP do kujaha mewakili ruas HKBP Paledang. Jadi soal agak makahitir dah. Jadi ima amang inang dos marohatta. Saya ada silop pagadong 2 silop paudi. Molo olanau pena makatao sude mahita daputan uli. No persangapi kami amang inang pendeta terlumobi madi amang parises. No persangapi kami amang inang parhalado. Suang songonima di amang inang ruas ni HKBP Paledang. Mulai hati di Tuhan di arena uli, arena ringgan, ya pala di tikion. Bodo pehita gabe saksi hidup di acara pabor haton do mangujakkon ima inang pandita Yanti Masida baru si Tohang dohot amang pendeta Robinson Salomo. Jadi imainang tak pola gajang sebenarnya nalau si dohonokku apala takas donakin ipatorak kamu di pardalana muna di HKBP Paledang ima selama kurang lebih 6 tahun sia bulan. Ada 2 halak gabi tulu nakin mulai hati madi Tuhan. Ipakilalau kamu dapat pasu-pasui suang songone pe hami selama di pelayanan munai gudang do nabui si ngoton nami di si aledang mungkin boy patorang aku apala di tikion cuman saya ada nabui takas wingot ima macai las dorohanami di keramahan munai ala anak huboto kurang lebih 2 tahun terakhir sebagai pendamping di seksi sekolah minggu ya nah huboto jadi memang pola itu udah lo mandoko kato terhusuk kudo anak koku kenal nggak sama pendeta Yanti kenal pak murah senyum minna bah itu teh mulai hati mak artinya
itu satu kesan yang tulus yang datang dari seorang anak bahwasanya dia tahu itu pendetanya. Jadi posdo rohanami inang mulupe sadarion adong acara paburhaton di Nalau melaksanakan tugas di Cikarang Nakinani Bekasi. Posdo rohanami di Tangyang nami salhuna ruas ni HKBP Paledang siang dia emak lam di pasu-pasu Tuhan iliak kabisu kodo hasihata Tuhamuna di namangula ulamuna suang songoni di keluarga teh amang selama mah di hamuna mulau sadiri marpikir mutasi itu adalah suatu proses pendewasaan baik itu di pengalaman maupun di pekerjaan marbinege matuhat tadi bata selea mah di hamu hasihata do umur gajang suang soni mah di amang pendeta Robinson Salomo. Selamat datang amang memahami ruas ni HKBP Paledang kurang lebih 1.700 kakak. Selamat datang madi hamuna. Selamat bertugas Marison. Mungkin suatu saat bodoh pehita pajupang. Jadi hata parpudi nalau sidohonoku selamaon mungkin gudang pajakon nami di nahurang di dalam pemikiran percakapan salelingot tu inang situa terlumobi khususna siak kami sektor Hermon mengidu mahap kami hamtuamu. Mungkin secara fungsional kita berpisah tapi secara keluargaan masih bisa ketemu di lain hari. Mulai hati mah suang-suang mah di amang punguan amanak kisian HKBP Cilincing mulai hati mah di puji-puji amunai mardongakur mulu penok kita mardungu sirang siat tempato tuhat tama nama masu-masu boy sehat selalu imah atas ya kami mulai hati mak horas Mulai hati di amang sitorus sonari napa duahon madok hata sahalak mewakili sude parhalado Upasa tami tua mang sintua P sian turi sian sektor horep. Salam. Mulia hati madi tuhatta buhita merahi pason terluwobi omatikina Jepang diobasna borhatma mutasi inang paditayanti sitohang tu pakku basiana baru nakin pinay huti-hudo mulai sian jamita nemang padita nexon moldo nina halabokoni alai anggama dok nalabok dinang padita yantio hampir 7 tahun mahami marsaur di Parhaladun nang terjadi sipata aka dinamika ni parsauran di parsermonon. Alaitung sohado sila hatani na taon dang hia pula na suga ajalang do na sida merespon. Jadi dangalan ni di begini na sida nagabi hudok na labokinatai inang paditaw. Alai di hamu amang do taminang ida memang standar ni nama do hata aka hata na ulido sidohonon ido dengganna neng sidohono kuta bani nang padita hampir 7 tahun mahamu makubasi di huriau toninang di bulu samuma molo sayuing otingot tulu amanguluan seleng na disonok kamu amang uluan padita silain nahinan amang padita situmorang
dohot amang padita nababan nawasari. Tentu masing-masing doninang punya gaya tersendiri, style. Omanagabe pamorah kaminang dinagabi pimpinan kamanon di huriane baru. Secara khusus dia mang nafitupulu. Sotung gabian non di Rohamuna dulu di Bogor enggak begini. Kenapa seperti itu di sini? Alaya dong do nilai tambah nih hamu gawe pimpinan. Ina ko dokon nakeningani halab bokom munay dinang nagabi nilai tambah mola madok di sistem kepemimpinan manajerial nanang sitera puna muna dong gabi di bawah jakamon non di hurian baru. Marupasa majawab perjuru magpasakon tuamang keluarga na 70 tubunin na kau sita diang di taman ni rumah sakit amang na 70 keluarga gogo hamu mamartangiang sayang dia tumibu tinidohon ni si David. Na paduahon anggo upasakon dang holan tu inang padita dohok ma tu amang padita batu bara marsuga dina bonani hotang tejur tutoru do urat ni hariara mutasi mahape inang padita borsitohang lasmaro hatta majakon padita batu bara. Tuhan memberkati. Mulyate diamang sintua sianturi. Namang ihut pasahaton cindramata tu inang pendeta Yanti Borusitohang na pinasahat ni parartaon didampingi ketua dewan dohot amang inang padita. Adorang so dipasahat diawali dohot kur sian parhalado.
Cik. Jadi perjolo madok melihat mahita tua mata perdengan bahasa di sudi asido dengan di basana na di bahasa tuhita ruas AKBP Bogor do Parlado boy meralon acara na mengucapkan dohot paborhaton amang do inang padita sian HKBP Resor Bogor di inang padita nami na haholong nami do amang Nabi Tupulu sama David yang ganteng ya. Jadi inang kurang lebih pit 6 tahun sia bulan mah hitarak marsaur loma kobase di HKBP Bogor totus secara hajolmon gudang do nahurang lobi di Pakobasiota kami mewakili paralado do suderuas mengido maaf mah di hakurangan nami mungkin adong na hata mungkin pangalaho pakatian nahurang lobi tu inang do amang jadi salpuhon hamumai sian rohamuna selamat melayani di Inganan Baru di pos pelayanan HKBP Karang Bahagia Resort Sapulsia Bekasi. Selamat naik kelas inang dah. Isan inang gabe mendapat tugas baru uluan. Tentu gurang do tantangan na dia do pinang non buado asabui eksis Huria Pospeli di Karang Bahagia. Sekali lagi selamat bertugas di inang padita nami. Tu amang lian tutong saporate tu inang padita asa maruguku inang padita tok tong madi Tuhan amang do inang. Pit selamat ya Pit ya. David makin ganteng. Udah makin tinggi ya. Song-songi mah dia mang padita nami, dia mang padita Robinson Salomo Batubara Master Teologia dot inang dot sudi tahe keluarga. Kami mewakili para lado dot ruas HKBP Bogor Pasaton selamat datang, selamat melayani di HKBP Bogor. Aku berjujur sudah para lado dot ruas HKBP Bogor amang ate. Tapi yang penting bagaimana kita bisa menjalin komunikasi yang baik, keterbukaan. Apalagi amang padita ulon namion orangnya open, bisa kita diskusi lebih lanjut. Selagi selamat datang, Tuhan Yesus memberkati. Jadi mulai tema di Pungangkor Amas yang HKBP Cilincing, totong ma di pasu-pasu Tuhan sudah ruas para lado di HKBP Cilincing buti mah hataki taban ulur tabedon ngabe. Jadi inang sonadondo songon kenang-kenangan ate oti sosadia las marohani inang do amang majalo sate di pasaat amang nenggolan mak. Acara na mangihut ima bimbingan sian amang preses de boskap upasatami tiki tu amang. Horas may tasaluna tapuji matuata pardingga basai alat yur dengan sadariot tapatupa paborhaton inang padita yanti boru sitohang rabdo keluarga mang napitupulu dan juga David ya tapaborhat nasida sian huriat taon naung mangula
onom tahun lebih di HKBP Bogoron. Gudang do pasu-pasu nani jalo nasida marhubas deson jalatang yang nasida pe tahilala dora kabibui hubas nasida di bakubasyon na onom tahun lebih. Alanita mau lihat homma tu di bata amang Nabi Tupulu ate Inang Padita dan juga David, doa daripada seluruh jemaat dan Parhalado HKBP Bogor mendoakan keluarga ini untuk dapat melakukan tugas-tugas baru di gereja HKBP Karang Bahagia, ya, Karang Bahagia Resort baru di distrik Bekasi. Kebetulan pendeta resortnya saya kenal, amang pendeta Effendi Furba. Kami dulu sama-sama staf di Piara Jataruto. Dia seorang yang baik juga. Usukun sawatik apa ini Karang Bahagia ini songo guarnaido. Jadi akake bahagia ado silulu amuisan. Ade. Jala bahagiamu borhas nyanon saat tamuisan tempat bahagia dotong. Jadi martaba-taba mabahagia ni rohamuna di tonga-tonga ni keluarga dok di tonga-tonga ni bakubasyomuna di HKBP Karang Bahagia. Nunga di pasu-pasu di lehot di bata di hamu dua hamu rotuson di paborhat turiaut tulu tangi yang nami do tangi yang ni sude uria Martino doho bawa, tino doho boruon, dung di Karang Bahagia hamo. Amin. Jala ala tugas pimpinan jemaat dohamo, tentu tugas dan tanggung jawab lebih berat. Sude organ pakubasion ni huriai harus dimonitoring dengan baik. Mulai siat tikting, acara mulai Senin, 1 hari Minggu sebagai pimpinan jemaat. Berarti harus lebih perhatian dan tugasnya. Molo fungsional, toh mak adong dapat ditaresot. Nah, dang merdala sesuatu, pada ditaresot do tu si. Ada yang mau batang buba nate. Jadi molo muruk masih bata pada ditaresoton. Tusan ini nama tong. Tapi kalau dia pimpinan jemaat bertanggung jawab sepenuhnya atas roda pelayanan di situ. Jadi mari belajar. Saya yakin Pendeta Yanti akan pimpinan jemaat di sana akan memiliki tugas dan tanggung jawab dan di situ juga kapasitasnya juga akan bertambah dan bertumbuh. Soalnya doa yang maksud turin akingat ama kapasitas sebagai pimpinan jemaat itu harus leadershipnya juga harus bertambah. Tang yang nami perguguan di Dewa Tamahamu di Baku Basyom Munadisan. Sahabat tabi ni huriaon di Huriata HKBP Karang Bahagia. Jala songon naudok kon naking ala pos per minggu dobion. Jala nasida sedang mengupayakan pertapakan karena di sana adalah pengembangan. Jadi gudak kid nolak mata di sana terus bertambah karena industri berkembang di sana. Tatangnya kon dalam waktu dekat HKBP Karang Bahagia nungari paima haroromuna di si untuk pengembangan di Huria. Tatangnya koma asabuyan non jala hita pe rade hita tong manupahi Karang Bahagia non ate. Jadi selamat melayani ma di tempat baru jala mono adong iso nakanata bu unang adisan unang badiko natong isa songonando di Bogor songonando anong gabe atong tapi nikmatilah apa yang di sana apa yang baik di sini bawa ke sana supaya mereka bertumbuh dengan baik. Amin. Selamat datang untuk Pendeta Robin Salomo Batubara dan juga Inang Boru Panjaitan di HKBP Bogor. Nah ini namanya barang baru stok lama karena dia sudah pendeta kita berangkatkan dari resort Ciruar dulu ke Cilincing ya dan sekarang kembali ke Bogor, tong no Kabupaten Bogor ade. Oh ini kota Bogor itu kabupaten ya. Jadi mau lihat selamat datang
Kami yakin apa yang dialami selama di Cilincing akan menjadi tenaga baru di HKBP Resort Paledangon. Rupiah Muma Mang Padita Resort Dison, seorang pendeta yang sangat militan, pekerja keras, jaladang romowari memerek Padita nawalan naudul. Bahasa olan naudul lo, sako torin nade. Jadi mari kita kerjasama dengan baik dengan Abang Anda di sini. Kebetulan senior-seniormu yang baik juga, Bang Pendeta Samuel, Kak Robeka, ini adalah senior-senior yang banyak ilmu mereka yang bisa kita untuk mengembangkan pelayanan di sini. Songonima, selamat melayani dan selamat datang di HKBP Resort Paledangon dan selamat datang kembali ke Pangkuan Distrik 28 di Boskap. Mulai mamang dihamu sudah punguan nama HKBP Narosias Cilincing. Saya enggak lihat adik saya Dr. Jimmy, enggak hadir dia ya. Salam untuk Dr. Jimmy, beliau sahabat saya juga, adik saya yang macam buat demo nayawang. Songoni maniane deta dingoluon. Abe perdalanan dingoluta tung sotara samdo balganiasi ni rohani di bata alani tamahita mangedehon habal gaonna. Jala porsia dohami nak penaung pinaborhat tamu amang Pendeta Robin Sian Cilincing lamu jonok ma mumuse mol mamul sa monot tu puncak jolo singga ma dia KBP Paledangate. Unang itor lewat tol hamu tu juga bumi. Jadi amang do taminang tajakom ma jala tatangyakon keluarga Pendeta Robin dot inang berupa jahitan mangula di tonga-tongani huriat tahun. Sedana mana perpudi siak kami tahun ini adalah tahun penata layanan, profesionalisme dalam penata layanan. Di igil do di sian hita perjolo ke pangula nagoktike harus semakin profesional mangula. Profesional dang dalam arti mungkin benefit do takanasi, tapi kita lakukan tugas dan tanggung jawab yang diberikan kepada kita dengan buah yang terbaik, dengan hasil yang terbaik. Alani lemar situtu mahita dongaku Pendeta dot sude pangula nagoktike asalam tapataridahon parbueni pangulauta nadumenggan di huriat tabe. Songanima nang hamua kamang do taminang ruas ni huriata do parhalado tatangya koma akka pangulata jalmolarong nahurang unak tu Facebook baik kamu, unak tu media sosial baik kamu, alai husipok kamu tu hame rotu jabu rotu bagas imada songonom mamang tamain asau denggan ay murah-murah hidu setok kini viral late akan nahurang. Tapi mari kita benahi pelayanan kita yang terbaik demi kemuliaan bagi nama Tuhan dan sukacita bagi kita bersama. Horas mari kita saluna. Nuaing masuk mahita, tatutup ma perminggota. Marede hita sa buku de nomor 127 ayat 6 Roma 7 dong Pendeta laos jongjong mahita saluhuna. Martangyang mahita pasahaton pilihan tu debata. Ale debata amanami na di Banua Gijang horo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dingkado na sauli basa na mauliutus. Hu pasahat tami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalom may gabi uap na hutjus di jolom. Pasu may jalara mohti asahu parhasya kami pilihanon
Pati bulhon na rajomo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami gurang ni sileon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang, saya pinarbadia magwarmo, saya Roma harajomo, saya saon malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Dongapuna harajao dotagon rodiha sangabo salele jalo hamu mapasu-pasu siap tuhata. Di pasu-pasu jalari ramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. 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 Horas meta saluna. Oda? Oh ya, sama. Di hamu ruas lihuria, Roma hamu tujolo, matjalang isoma jongjong hami, laos matjalang inang padita dohot padita na baru.